Pindutin mo yung ano para umandar ka. Ang galing oh. Oh. Ang galing na driver to. Oh. Bog, bumangga. Galing to ah. Oh. Parang totoo lang oh. Oh. Driver. Mamaya, kukunin ko na yan ha. Ngayon lang yan ha. Nagdadrive pa ng Formula 1. F1 oh. Atras. Matras ka naman na todo. Ay loko ah. Ay loko ah. Oh. Pindot. Para umandar ka, pindot. Pindot para umandar ka. Saan ka pumunta? Pindot. Yun. Oh, sumusunod talaga driver.